Liwat na naman na nakapagrehistro nin halangkaw na kaso kan COVID-19 ang Department of Health Bicol. Base sa COVID-19 Bulletin No. 2024-0023 na pigpaluwas kasudma, uminabot sa 149 ang total na kaso kan COVID-19 sa Kabicolan puon kan Enero 1 hasta Enero 6. Pinakahalangkaw sa probinsya kan Camarines Sur na puminakol sa 63 o 42.28%. Sinundan kan Albay na uminabot 55 o 36.91%. 11 sa Sorsogon o 7.38%, 10 sa Catanduanes o 6.71%, 6 sa Camarines Norte o 4.3%, asin 4 sa Masbate o 2.68%. So siguro na tingnan din natin yung ating mga munisipyo at probinsya na apektado kung saan may marami. So kung ano nga ba po yung ginagawa nila para po maiwasan na tumaas yung ating mga kaso. Sa parehong peryodo, 25 naman ang newly reported recoveries. 16 ang hali sa Camarines Sur, 3 sa Sorsogon, asin 0 sa Catanduanes. Saruan binawian in buhay na hali sa Camarines Sur. Meron tayong mga naitatala every now and then, so mga paisa-isa, no? At hindi din po natin masasabi na tumataas siya kasi ang pagbilang po natin ay cumulative simula po nung may namatay sa atin sa Little Region, no, hanggang ngayon ay binibilang po natin siya. 79% ang naitalang nasa non-ICU beds, 6 ang nasa ICU beds, mantang 9 ang nasa severe as in critical admissions hasta kaninero 6. Mientras tanto, mantang Mayo man na naidugang na nagpabakuna o asin nagpabooster sa nasambit na peryodo. Katakod kay ni, padagos man giraray ang pangapodan kan mga opisyal sa salud na ugalion ang pagsunod sa mga health protocols na pigpapautob ngani na makurtar na ang kaso kan COVID-19. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.